Agus inis, bio o Bunscoil Mhuire, Oco, Cúnta Chorcaí, Deas Bualadh Leat Bunscoil. Tás nóí leis an í atá a gcuirennn annach, Mr. White. Conas atá tú Alan an féidirlumm Alan a chur ort. Nuair a bheidh tú críoch na heile rang sé. Cad asca, Mr. White. Is as cahar Chorcaí mé, an cúnta is mó agus an cúnta is fearr in air. Céim fá go fiocht tú an múinteoirí mór de slíomhethe. Sin ceis má fiocht mé múinteoireachta mar is brealam a bheith obair le páistí agus daoine óga agus tá na léithanta sira ar aus freisin. Agus tá an variety sa jab ar aus freisin. Cad é an sport is fearr le? Is brealam gach sport, is brealam ag immer golf agus is brealam rugby, ammoníocht, soccer, is dócha golf beidir. Yeah. Cad é an bia is fearr leat? Ní liscam neadar. Is brealam scalóga agus steak. Yeah, scalóga agus steak. Cad é an da is fearr le? An da is fearr ná Derek. Gan doubt bit. Conas atá do rang in Molina. Well, an bhíonn scada ní raibh rang agam, mar bhí mé obair SET, ach an bhíonn seo tá mar rang uafásach. No, sin joke. Tá si ar aus ar aus. Mar meafar a do múinteoir cad a bheach tú? Cad a bheoch mé. Imróir soccer, beidir. Nelly is or nu beidir ceoltóir. Is brealam ceol, so tá mé abdig sinnam guitar, nu piano and drums, so beidir ceoltóir. Ach is ceoltóir mé ri an lé scoile freisin, so. Cén duine cáiliú ar bhaile bualadh leis? Michael Collins, ceapam, mar bheoh sé Anna Samuel caint leis, bheith caint leis, agus Roy Keane freisin, so is brealam Roy Keane. Mar is léach é. Messi nó Ronaldo. Messi, ceapam, yeah. Tá sé anna éasca Messi just is genius é. Tá Ronaldo go maith freisin ach just Messi is an seo. Cad é áit is fearr le dul air sira? An saoire sicchata cúig mé Spáin chun an Camino a dhéanamh, so le Mr. Hickey agus bhí sé gohúntaach ar fad, so léon sir den sco agus is brealam Prague freisin, so sin cahar úntach. Do múnfa an cranke cad é éimfa? Cad a dhéan hing mé? Ní lisagam. Cean ó hing mé chár nua beidir, nó teach nua, nó ní lisagam. Ar aus ar fad tá an tam suas gur a míle maithe go Mr. White.